Тахана вай Иорданехь ду, кху хӀусамна дог-бӀаьрг дело хьовсур ду вай. Мила ву неӀарехь? Ара волавелла со хӀинца. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀун деш ду шу? Дика Ӏаш ду. Муха ю могушалла? Дика ю могушалла. Хене довлал муха ду шу? Дика ду, алхьамдулиллахӀ. Со цхьацца хӀума юхкуш лелаш вара, хьан газ беш хӀума ца оьцуш. ВаллахӀи, жимха, тхан ницкъ кхочур бац иштта хӀума эца. Тхан аьтто бац, гӀаддайна Ӏаш ду тхо. ВаллахӀи, хӀора баттахь кху хӀусамах дӀаяла ял ца хуьлу тхан, иштта хӀумаш тхоьга ца эцало. ХӀара хӀусам чӀогӀа тиша ю тхан. ВаллахӀи, кху чу догӀа оьхуш, кхунна тховна цхьа дан хӀума дац тхан. Токанна чӀогӀа ду, хьан дӀадала хӀума ца хуьлуш баттахь чӀогӀа гӀаддайна Ӏаш ду тхо. Аравер вацара хьо, хьан собар де, кога-маха де хьан вогӀумца. Деза, хӀун деш ду шу, муха ю хьан могушалла? Дика ю, алхьамдулиллахӀ, марша вогӀийла, жимха. Хьо цхьацца хӀума юхкуш хир ву? Ва? Ваша, дегӀ муха ду хьан? Дика ду, алхьамдулиллахӀ. ХӀорш ца оьцу аша соьгара? ВаллахӀи, жимха, аьтто ма бац тхан и соьча. ВаллахӀи, и эцчи аса газан дӀадала ахча ма дац тхан баттахь. ВаллахӀи, аьтто балахьара оха тхан базара оьцур ма яра уьш. Цхьа а болх беш вуй хьо, ваша? ВаллахӀи, вац, цхьа а болх беш вац со. Хьо мичара ву? Иракера ву со. Кхуза кхелхина веана хир ву хьо? ХӀаъ, ва, кхуза кхелхина веана ву со. Хьан хӀусамнана яц цхьа а болх беш, ши? ХӀан-хӀа, яц, и кхин болх беш яц. Чу валийта и кӀант? ХӀан-хӀа, чу ваьлла Ӏийр вац со. ДӀагӀур ву со аша оьций хьажа. ВаллахӀи, жимха, аьтто ма бац тхан уьш эца. Ас йорах йоьккхучу оьцур ярий аша? ВаллахӀи, ахь мел йорах йоьккхучу, валлахӀи, аьтто ма бац тхан. Цхьаъ хьан долахь даьхни долуш ма дац тхо тахана. ВаллахӀи, токах дӀадала хӀума доцуш Ӏаш ма ду. Чу волахь, тхан хӀусам гойтур ю хьуна тхо муха Ӏаш ду. ДогӀа чу оьхуш. Хьан волахь, чу волахь? Къобал до ас, валлахӀи, теша ма теша со. Хьан волахь цӀа, хьан волахь? ХӀара тхов гой хьуна хӀокхахь боьху, хӀокху шу догӀа оьху, кху бу хӀумаш йохку, хӀара метта а ца ядгӀайча къахьоьгу. ВаллахӀи, токах дӀадала хӀума ца хуьлу тхан баттахь. ХӀора баттахь токан дӀадала дезаш хуьлу. Ток ца ягийча ца довлу тхо. Оцу токан сов далан кхоьруш, и ток лардахь ца ягайо оха. Масех баттана Ӏаяла езаш ю тхан токан тӀехь, декхар ду тхуна. АллахӀа гӀо дойла-кх шуна. Ваша, хьо цхьа а болх беш вуй кхин? ВаллахӀи, кхин цхьа а болх беш вац со. Хьо хьавале Иракехь варий болх беш? ВаллахӀи, Иракехь цхьацца нехан ток тоеш, токаш тӀехь нехан ток дӀатосуш, декъаш тӀе лелаш дац, болх бора аса кӀезиг ахчанах. Хьан хӀусамнана юй кхин цхьа а болх беш? ХӀан-хӀа, и яц кхин болх беш. Хьажал хаза хьо, мохь бетта хьоьга кхо. Хьажал, ялла хӀун бу, хьажал цо. Кхойкхуш вуй хьоьга? ДӀайогӀу хьуна хӀара. Деца, хьо кхин хьалха болх беш ярий? ВаллахӀи, со жима йолчу хенахь хьалхо жималлехь, цхьацца дарбан зийнехь белхаш беш хилла, цул тӀаьхьа кхин цхьа а болх беш хилла яц со. ХӀинца шу муха дехаш шу, хене муха довлу шу? ВаллахӀи, АллахӀа тесна ца дуьту тхан хьал. Собар де, ас хӀинца гойту хьуна тхо хӀун юуш ду. АллахӀ Далла хастам бу. АллахӀан тӀе болх биллина деха тхо. АллахӀа тесна ца дуьту тхо. Цхьацца наха гӀо до тхуна. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ кхачаме ву тхуна. ВаллахӀи, хӀара помидораш гуш юй хьуна? ХӀорш мусар тӀе дӀакхиссинчул лехьийна ю хьуна. Юкъара хержа а хержина, хьайена йиллина ю ас хӀорш. Цул тӀаьхьа кху юкъара мегаш ерг тхайна хьайоккху ю оха. Шу могушаллин зе дийр дуй те аша йиъча, гӀо хир ма ду шу? ВаллахӀи, оха хӀун юур ю кхин? Тхан яам ян ма яц иштта мусар тӀе ца лахьийча. Хене долур ма дац тхо. ВаллахӀи, Ӏедалхоша, полицихоша набахтеш дохкан кхоьруш ду тхо, декхар тӀехь дукха долуш. Мел ду шуна декхар? ВаллахӀи, ду 11 баттана декхар ма ду тхо, иштта токан ду, газан ду. АллахӀ гӀо деш ву-кх, делахь АллахӀан тӀе болх биллина Ӏаш ду тхо. АллахӀа тхан болх тесна буьтур бац. АллахӀе доьху оха, доӀанаш а до оха. Делахь АллахӀ шен лайшна гӀо деш ву, цӀа зуьй цо, халонаш тӀе Ӏиттало кху дуьнен чохь. ТӀаккха шу иштта хьал хилча, ас хӀорш шуна дӀалур ю сагӀина. ХӀара газ пеш хӀума, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, хьан болх галбер бу тхуна, уьш хьаелча оха хьаоьцур яц хьоьга, хӀан-хӀа. Шу иштта гӀадайна хилча шуна дӀа ца елла ер яц хӀорш. АллахӀа гӀо дойла хьуна тӀаккха. Дала гӀо дойла хьуна, жима къонах. Ас хьалоцу хьоьца цхьаьна? ХӀан-хӀа, Ӏаддитахь, деций, ас охьайиллур ю. Дала дуьненахь, эхартахь аьтто бойла хьан. Дала рицкъанехь сов ваккхийла хьо. Дала гӀо дойла шуна. ДӀаястий аша, Васар? ДӀайостий ас? Ӏаддитахь, ас йостур ю. Юхкур юй те дӀа ца еш? Юхкур яц, оха хӀунда юхку шу? Тхуна хьашт ма ю иза. Делахь юхкур яц. Дера юхкур яц. Шийла йолчу хенахь лато дӀаса хьашт хир ма ю тхуна иза. АллахӀа гӀо дойла-кх шуна. АллахӀ Дала дуьненахь, эхартахь гӀо дойла хьуна, аьтто бойла хьуна. Дала рицкъангахь сов ваккхийла хьо. Дала диканаш тӀедоттийла хьуна. Деций, со шуна гӀо дан лууш вара, муьлхачу хӀуманна тӀехь гӀо дан луур дара шуна шайна? ХӀун балхам бу шу? ВаллахӀи, тхуна гӀо деш хилча, тхан уггар чӀогӀа лазам берг тхуна тӀехь долу декхар ду, 11 баттана декхар ду тхо. И декхар бахьана долуш набахтеш дохкан кхоьруш ду тхо. ВаллахӀи, цу набахтеш дохкахь, цу набахтечу халонаш ловлур долуш ма дац тхо. Мел ду шуна тӀехь декхар? 11 баттана декхар ду тхо. Дала мукъалахь, вай и декхар шуна дӀатухур ду. ВаллахӀи, хӀара хӀусам чӀогӀа гӀаддайна ду, хӀетте а хӀара тиша йолушшехь, кху хӀусамах дӀаяла ял ца хуьлу тхан. ХӀара хӀусам ерг ахча хьадеха вогӀу хӀора баттахь, тхан и дан дӀададалла доцуш юха дӀавоьду иза. АллахӀа гӀо дийр ду шуна. ВаллахӀи, иштта цхьацца наха гӀо деш, хене довлуш ду тхо. АллахӀа тесна ца дуьту тхан хьал. ВаллахӀи, хийла баттахь хьан вогӀу газан доьхуш верг, токан доьхуш верг, хӀо хӀусамах йоьхуш верг, валлахӀи, доцуш дӀа ма воьду иза. Токан доьхург хьалха веана дӀавахана тхоьгахь дала а ца хилла. Хьажал хӀара даьхни. Шун дерриге декхар тоьар ду. АллахӀа гӀо дойла шуна. АллахӀа беркат дойла шуна кхунах. Дала диканца бекхам бойла хьуна. Дала ахь тхан хьаьснина дог хьаьстийла ахь. Ма паргӀат дегӀар ду-кх тхо. Тахана хӀо декхарх хьалха девлча, кхин хӀумма а ца эшара-кх тхуна. ВаллахӀи, Ӏедало тхаьш набахтеш дохкан кхоьруш ма дара тхо хӀара декхар бахьана долуш. Тхойшиъ тахана доккха ма ду. Ткъа набахти халонаш тхойша лалур долуш ма дац цара чу доьлча. АллахӀана хастам бу-кх тхуна хьо гӀо дан ваийтина волчу. Я АллахӀ Дела, хастам бу хьуна. Хьайна тӀе болх биллинарг тесна ца вуьтуш волчу, хастам бу-кх хьуна. ВаллахӀи, цхьа а деш хӀума доцуш волчу Ӏаш ма ду тхо. Цхьа а тӀедогӀуш алапа ма дац тхуна. АллахӀ ву шуна гӀо деш верг. АллахӀе вай гӀо доьхуш мел ду, АллахӀа вай тесна дуьтур дац. Дала гӀо дойла хьуна, зимкъа. Дела реза хуьлийла хьо. АллахӀа гӀо дойла шуна. Вай вовшийн гӀо деш хила дезаш ма ду. Хьан волахь, чу валахь, хӀан-хӀа, дӀаваха везаш ву со. Зима сихо ву со, бехк ма биллалаш суна. Со кхин цхьана хӀуманна тӀехь шоьца барт бан лууш вара, тхо хьоьга ладугӀуш ду хьуна. Шун тӀехь долу дерриге декхар, токан дерг, йолу газан дерг, хӀусамах дӀа а делла, цул тӀаьхьа вай шу керла хӀусаме дехьа догӀур ду. Цу хӀусамехь аша цхьа а хӀума яла езар яц. Шу дӀадала дезарг дерриге дӀалур ду шуна. ХӀора баттахь шуна яа ма хьалур ю. Я АллахӀ Дела, хастам бу хьуна. Я АллахӀ Дела, хастам бу хьуна. АллахӀа гӀо дойла шуна. Дала диканца бекхам бойла хьуна. Дуьненахь, эхартахь Дала гӀо дойла хьуна. Шун бойла Дала аьтто. Вай вовшийн хьовсуш хила дезаш ду. Бусулба стаг даимна шен болх АллахӀана тӀе билбина хила везаш ву. Ткъа АллахӀа шена тӀе болх биллинарг, шега тевжаш верг АллахӀа цкъа а тесна ца вуьту, делахь цунна дуьненахь халонаш тӀехӀитталахь а. ВаллахӀи, даимна АллахӀана тӀе болх биллина Ӏаш ма ду тхо, Къуръан доьшуш, кху чохь ламаз деш, АллахӀе доӀанаш деш, кху балехь АллахӀе хьалха дахар доьхуш Ӏаш ма ду тхо. Вайна хууш ма ду, АллахӀа шега тевжаш верг тесна ца вуьту. Даим АллахӀе доӀанаш деш ву со, везан Дела, ахь кху балехь хьалха даккхахь, декхар дийр Ӏа а яахь тхуна бохуш, АллахӀе даим доӀанаш деш Ӏаш ву со. АллахӀ вицвеш ма вац шега тевжаш верг. ВаллахӀи, вац. Шега тевжаш верг АллахӀ Дала тесна вуьтуш ма вац. Оцу Далла хастам бу-кх. Тхан хьал хууш ву-кх иза. ШолгӀа кховдон бу сан шуьга. Шу шолгӀа хӀусаме дехьа а ду керла хӀусамехь. Цул тӀаьхьа шу шуьца Имараташка дӀадогӀур ду садаӀа шаьшшинна. Я АллахӀ! ХӀора баттахь шу шуна оьшуш долу напха латтор ду шуна. Цхьа а хӀума дала дезаш доцуш. КхидӀа мусар дера хӀумаш дехьо езар яц аса шуна. ХӀора баттахь шу шуна дезаш долу рицкъ чудохьур ду шу шуна. Дела реза хила хьуна. Тахана тхан доьзалхо долуш санна, волуш санна хьо, дог хьаьсти-кх ахь тхан. Соьца шуьша Имарате дагӀахь, вай цхьаьна Ӏийр ма ду цигахь. да вис цуьнделахь, цкъа гур дац те тхуна тхан далле, имараташ гур яц те тхуна? Ӏумратехь хилий шу цкъа хьаьж деш? ХӀан-хӀа, Ӏумратехь хилла дац тхо. Дала мукъалахь вай соьцани, шуьша соьцани имараташка догӀур ду, цигара дӀа имараташкахь Ӏийна, Ӏумрат дан гӀур ду вай, Дала мукъалахь. Тахана Дала мукъалахь шу керла хӀусаме дехьадевр ду. Шуна дерш дерриг декхарлахь тохур ду. Шуна оцу хӀусамехь, керла хӀусамехь шуна мел дезаш долу, дерриге а цу чохь шуна мел езарг, ерриге а шуна хьашт мел ерг, аша ала аьлларг шуна эца чу Ӏайолур ю вай. АллахӀ реза хуьлийла хьуна, Дала дог хьастадойла хьан, ма чӀогӀа хазахетар ди ахь тхуна. Со шун доьзалхо санна лара мегаш ду шуна. Дела реза хуьлийла хьуна. ВаллахӀи, чӀогӀа дог ма хьастадехьа. ВаллахӀи, хийла тхан неӀаре а веана цхьана неӀ тоьхча, валлахӀи, тхан хӀусамах арадала веана хьуна хӀара я тхоьга декхар хьадела веана хьуна олий, иштта хеташ ма дара тхо. ВаллахӀи, набахти чу дохкан кхоьруш Ӏаш ма дара тхо, хӀара декхар бахьана долуш, 11 баттана токан, 11 баттана хӀусамах дӀаяла еш яьллера, иштта токан, газан, даккхий декхарш ма ду уьш тхоьга дехкича, тхан уьш дӀадала ницкъ ма ца кхачара. Чу волахь тхоьца царна зимкъонах. Шу керла хӀусаме вогӀур ву со. Дала мукъалахь, оццу цхьаьна Ӏийр ду вай. Цу хӀусамехь садахь, цул тӀаьхьа имараташка гӀур ду вай, цигара дӀа Дала мукъалахь, Ӏумрате гӀур ду вай. АллахӀ гӀо дойла шуна. Дала аьтто бойла шуьга. Вай вовшийн гӀо деш хила дезаш ма ду. Дала мукъалахь дика Ӏийр ду вай. Тахана Дала мукъалахь кегийрхоша хьа а баьхкина, цу керла хӀусаме дехьа догӀур ду шу.